Менің бар ғой. Басым деген қатты ауырып тұр ғой. Көтертпейді бүгіндікке басым деген. Мен бар ғой. Қазір басымнан сүйсем маңдайынан. Жасылып кетесің. Қош. Шын айтам. Сүйейін бе? Иә. Қалай? Ба жазылып кетті. Не көрдің ғой? Мен сүйсем жазылып кетесің. Құралбек, менің бар ғой. Бүгіндікке бар емес пе мына қолым деген қатты ауырады осы жерім деген. Қолың да ауырып отыр ма не? Иә, қатты. Мә. Мен тағы сүйсем. Тағы да жазылып кетесің. Қалай? Міне былай. Жазылып кетті. Әне, көрдің ғой. Емшімін ғой. Құралбек, мен бар ғой. Түсім деген күнде қақсайды. Ауырады қатты, Құралбек. Тағы да ауырып отыр ма? Иә, ауырып отыр қазір. Мықты сүйе. Сүйе керек болды тағы. Кел тағы бір сүйе. Жазылды ма? Жазылып кетті. Әне, мен емшімін ғой, көрдің ба? Мен емшімін. Бәрін жазып жіберемін, көрдің ба? Көрдің ба? Ай, балам. Мында кешей. Әже, не болды? Шай шақырдыңыз ба? Манадан көріп отырм, ана қыздың бүткіл жерін сүйіп жазып жібердің ғой. Әжеңді де бір сүйіп емдеп берсейші. Менің сүйген жерім жазылып кетеді ғой, әже. Сіздің қай жеріңіз ауырады? Мен сіздерге емдеп беремін. Айта беріңіз, қай жеріңіз ауырады? Ауыратын жерім. Геморройды емдей аласың ба? Не?